Shara shana ra lam ni hpe matut e shana ma na re, ya na anhte KBC ginjaw kaw na shana ra lam hpe shawng na shana na re, dai ngut ai hpang, sharin shatai amu madu hku na shana ra lam hpe matut shana na re. Karai Kasang hpe tsawra ai ni hte, Karai Kasang a magam amu hpe ningsawng dat let, dai ni na ndai hpawng na du sa wa ai num wa ni yawng, anhte aten hte aten mahkyen, laika buk hta, hkungga hta rawng nga ai sai hte maren, anhte sa wa na re. Shawng nnan daw hta kanu kawa ni hpe lajin yu ai langai mi nga ai. Dai na nna ndai hpawng hpawng lamang, hpungdim amen ngu nna anhte shakawn ai shaloi, anhte hpawng hpaw sai ngu ai gawmdang kapaw ai lam nga na re. Ya anhte ni tsawra hkungga kanu kawa hpung masha ni hpe e, anhte ning kawng di kaw na gaw ndai Bai Maw Chyum Jawng wang hta e, mun 5000 yup na matu, Dana hkungga, Wushuang hkungga, Namma hkungga, Mungchying hkungga, Hkanan hkungga, Wayan hkungga hta, 5000 yup na matu, anhte ni jang da mu re, dai timung, ya, manam hkau ni tsun yang gaw, hpang lahkawng hkang, tam hkawng dang rai mat wa sai, nga na i, dai hku rai na, lawm ra na, du sa wa lam hpe, grai rai na, lagu gara lam hpe mung, tsun yu hku re. Dai rai majaw, anhte ni, anhte ndai hpang hkau madun ga lam hta e, ning-ga lam ni, n hkum tsup ai lam ni nga yang mung, anhte ni kau rai na, anhte mying kawng ni hte shatup nna ra lam hpe e, anhte ni galaw sa wa na re. Anhte ya lu a lam yu hkra, moi prat, ya prat, hkawng hpang prat, htani htana atung abyin rai nga ai Karai Kasang anhte Wa e, Wa Karai Kasang a chyeju hpe nachying wa shakawn nga ga ai law. Ya ndai ten hta mung, anhte hpe nang matu hkam la shangun ai chyeju lakye hpe myit dum san sumru yu nna, alu ni hpe ap kau nga ga ai law. Shaman ya lu ai, dai Madu Yesu Hkristu a mying sang chyeju shakawn let, akyu ara hti ap kau nga ga ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Nni, dai ni, htawm hpang, anhte dinghpawng hpawng yu sha ni hte rau nga nga ai, hkanda madu asak kaju, Yehova Karai Kasang, anhte a Wa e, Karai Kasang a lam madun ai, lam woi ai, hkau sin hkawm ga ai, chyeju hta singhkawng hku hta, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung gaw, ni hte ni rawt jat lu kaba wa ai, law htang wa ai, mung sum a dinghtan hpung kaw nna, dai ni ginwang 15 hta nna, OKBC ngu mungkan de chyam bram nga ai nawku hpung sha ni, sinpraw sinna dingdung ni hta de nna, hpung shawa ni rau sha jawm myit hkrum let, dai ni ndai Waimaw ginwang Bukchyit mare, Chyum Jawng wang kata kaw e, Sinpraw Majoi Lungdip gawk lu, amying shingteng lu ai gawk lu kata, anhte ndai hte wa jawm hkawng jawm de, Karai Kasang hpe jawm shakawn shagrau, nawku daw jau ai hta sha n ga, Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung Ginjaw KBC a sasana magam bungli ni hpe jawm myit, jawm mang, jawm hkawng ban lu na, chyeju ahkaw ahkang lu la ga ai majaw, nachying wa chyeju dum shakawn nga ga ai. madu du na ga. Matut na, Timohti kaw shangun dat ai laika 2, daw kaba 4, daw kaji 7 hpe bai hpyi na re. Ngai gaw kaja ai gasat gala gasat mase ai, gat shingjawng ai lam htum hkra gat shadu se ai, dai makam masham hpe ngai a manoi nga myit dai. Matut na, Yawhan a shingran laika, daw kaba 2, daw kaji 10 hpe bai hpyi na re. Nang hkrum magang ra ai nni nkri hpe hkum hkrit ai, yu u, nanhte hpe chyam yu na nat gaw, nanhte hta na nkau mi hpe htawng hta sharen da nna, nanhte nhtoi shaya tup zingri zingrat ai hkrum na marin dai, si hkra madu du na u, shaloi ngai nang hpe asak htam ma jaw na de ai. Matut na, Roma ni kaw shangun dat ai laika, daw kaba 12, daw kaji 1 hte 2 hpe bai hpyi na re. Dai re ai majaw, hpunau ni e, nanhte a hkumhkrang hpe hkrung nga ai, chyoi pra ai hte Karai Kasang kaw sharawng awng ai hkungga matu nawng ya na, Karai Kasang a chyeju hte ngai nanhte hpe shadut jahkrat dat made ai. Dai gaw nanhte a myit masin a daw jau ai lam rai nga ai. Dai hta kaga ndai dinghta ga a myi n hkan n raw ai sha, Karai Kasang a mai kaja ai sharawng awng ai hte hkum tsup re ai myit mang wa hpe, nanhte chye dinghta lu mi ga, myit nnan lu la na hku, arawn asam galai nga mu. KBC a 30 la, 30 tsat la na, hpung shu a jahpawt wa hta e, anhte lu la na hku, Karai Kasang a mungga, Davi ai mat wa ai, Chyum laika, ten npawt hpang tawn nna, lu la na hku, a baw hku nna, tinang yin la sai makam hta machyu jung let, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba lu wa ga. Tinang yin la sai makam hta machyu jung let, ap nawng daw jau ai hte Hkristu hta kaba lu wa ga. Dai ni anhte sa ga ga hpe rai nga ai. Dai re majaw, dai hku galaw jang, anhte galaw ai bungli gaw Karai Kasang a man e, manang pyaw ai hkungga rai nna, Karai Kasang hkam la ai shaloi, anhte a nawku gaw, anhte galaw ai bungli, anhte dawdan ai dawdan manit ni gaw, shaman chyeju hkye ai, matut na Karai Kasang shaman ya na re. Dai majaw, tinang yin la ai makam hta maju jaw nna, ap nawng daw jau let, Hkristu hta kaba lu wa ga, ga hpe maju jaw na re law. Anhte hpe yubak mara kaw na hkye hkrang la na, htani htana asak hpe jaw ya lu ai, Madu Yesu Hkristu kaw na chyeju, Wa Karai Kasang a hkum hkam ai mauhpa tsawra, Chyoi pra ai Wenyi hte hkut nang lam woi up hkam na chyeju ahkyaw ara ai ni gaw, 30 matsat lang na, KBC hpung shu a hpawng hta pru sa nga ai, hpung shu a daw sa yawng a ntsa mung, woi awn nga ai ningbaw ningla ni, magam amu amyu myu hta ap nawng daw jau nga ni yawng a ntsa, dai hkye hkrang la ai hte ngwi pyaw chyeju awng dang ai lam ni gaw htani htana nga nga mi ga law. Shanhte